That's 100 miles of running. Ya, ¿se han puesto a pensar cómo se hacen todos esos sonidos? O sea, los foleys. ¿Qué es un foley? El arte del foley consiste en recrear, en sincronización con la imagen, todos los sonidos naturales, cotidianos y propios de personas y objetos. Esto incluye prendas, pasos al caminar, objetos en superficies, sonidos de movimientos de animales, entornos y cualquier objeto común que deba sonar en una obra audiovisual. Ya, pero la pregunta es, ¿cómo hago estos sonidos o estos foleys? Y creo que tengo a alguien que nos pueda ayudar. Siri, llama a Rodrigo Malnati. ¿Cuál Rodrigo? Rodrigo Malnati. ¿Cuál Rodrigo? Doc, estoy camino a tu estudio. Ya, vente nomás. Hola. Hola, tengo una reunión con Rodrigo. Están con el pleno, con la bajona. Ya, Doc, he venido directamente porque quiero que de verdad me expliques cómo es que hacen estos sonidos en las películas y en las series. Hablando directamente de Stranger, la parte de la rata. Es maldita esa parte. Ya. O, por ejemplo, John Wick, las peleas y todo eso. Buenazo. O sea, No. quiero que de verdad un experto me diga, ¿sabes qué? Podemos hacer estos sonidos así. ¿Ya? Pero antes, weón, preséntate. Soy Rodrigo Malnati, dueño de la casa de audio Zumba. Vengo trabajando como productor musical y diseñador de sonido hace más de 10 años. ¿Qué te parece si ahora me dices cómo es que vamos a sacar esos sonidos locos? Oye, ¿qué tal si vamos a almorzar primero? Porque te quedas hambre ya. Puta, tienes razón, weón. Es la una, ¿no? Sí, vamos a almorzar. ¿Funciona o no? Ya, señor, me da una gigallina. Yo quiero un tallarín verde y aparte otro tallarín verde para llevar. El para llevar con bastante salsa, por favor. Ya, tú dirás. Estamos listos. Ya, ¿con qué vamos a arrancar ahora? Ya, primero vamos a hacer el sonido de la rata. Ajá. Pucha, la rata tiene un chillido así que te rompe el oído y yo creo que sabes con qué lo podemos hacer. Ajá, o sea, cuando la rata está como llorando, tú dices que lo vas a sacar con esto. Exacto. Mira. Va. Puta madre, me ha reventado el oído. ¿Sí? Ya, o sea, tú dices que con esto vas a poder hacer el montaje de la rata. Creo que necesitamos más sonidos. Este es un timer, ¿ya? Y tiene un sonidito que cuando lo giras suena. Oye, sale igualito. ¿Quieres ver cómo suena todo junto? Está bravazo. ¿Qué más nos faltaría? ¿Qué tal si le metemos un poco de gore? Un poco de gore. Sí, creo que le falta esa cosa media. O sea, eso, después falta eso, ¿no? Todo ese sonido, Ajá, ¿no? y con- ¿Con qué lo quieres hacer? Unos tallarines verdes, fácil, ¿no? No se iba a comer tu huevón. Por eso pedí dos. Pues. Ya, vamos. Bien mezcladito.
sería... Uy, puta, por el chato, ¿no? No, chato, no es para ti. Ven, ven. Si quieres comer el poli. Ándale. Ya, a la shit, lo que salga. ¿Está bueno? A ver tus Foto. manos. Con sonido se saca, rosado. Ya. Mira con la rata. Buenazo, está bravazo. ¿Qué crees que es lo que faltaría con la rata? Creo que aparte de los chillidos, debería sentirse un poco de sus huesos, ¿no? Como que ese crujido de huesos antes Ya. de explotar y cuando explota. Sí. ¿no? Yo creo que en la refrigeradora de la cocina podemos encontrar algo. A ver, vamos. De hecho, este es un clásico de los Folleys, que soy sincero, es usar una rica lechuga o, bueno, esta es una col. ¿En serio? Sí, una col. ¿Por qué? Porque tiene un sonido... A ver, ¿listo? Ponme toda la parte de toda la rata. A ver. Vamos con la explotada. Ya, entonces vamos a escuchar solamente todos folejos juntos, ¿cierto? Sí. Ya. A ver. Ya, y eso le podemos meter como para hacer una Una atmósfera. musiquita, algo de que le dé más Una atmósfera. música de atmósfera, ¿no? ¿Qué le puedes meter para darle una atmósfera así? Una musiquita de suspenso, ¿no? Que te mete un poco en el mood. A ver, Que ponerle vaya, una. que vaya subiendo la explosión y ahí una... ¿Le doy? A ver, dale. Buenazo. ¿Y esa música que le has puesto, qué es exactamente? La música de la segunda parte es una vaina genérica así de suspenso. Genérica de suspenso. Sí. ¿Cómo se llama? Suspenso ochentero. A suspenso Sí, ochentero la has sí. puesto ahí y ya, y funciona Sí, todo que completo. no queríamos que los hermanos Duffer nos metan Claro, una no demanda, podemos entonces poner- bueno, le hemos puesto otra cosa. Ya, ahora, ¿qué otra escena vamos a ver ahorita? Podemos hacer una escena de John Wick para ver cómo se hacen los golpes.